Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Uroe nyoe lôn jaweueb peurtanyaan Imran Pasé meunyangkot kata-kata lôn dalam video meungungkit masalah na padum boh alat brat, eskavator dan bot atra jamaah KPA dan syuhada wilayah Nagan Raya. Jadi, mungkin Imran Pasé agak grogi dan meunan cit pertanyaan Imran Pasé, droeneuh Abu Laôt peue juru penerangan KPA wilayah Nagan Raya? Jadi lôn jaweueb Imran Pasé pertanyaan droeneuh. Dalam hal nyoe hana meudaleh, hana meucéh juru penerangan nyoe, juru penerangan jih. Cok keu gob. Untuk tapeuluruskan persoalan nyang ka beurlarut-larut hana meupat beurita. Jadi, hana meucéh juru nyoe juru jéh. Adak angkatan pih jeuet cit. Kareuna kon atra panglima nyan dan kon atra pribadi nyan. Jadi, harapan daripada lôn keupada droeneuh Imran Pasé, bék neujampu tangan urusan wilayah Nagan Raya. Neupeurbaiki wilayah droe. Di kamoe inoe meupeurbaiki wilayah droe. Jroh hana jroh, urusan kamoe. Teupeucah beulah hana teupeucah beulah, bak droe maséng-maséng. KPA wilayah Nagan Raya, meunan cit wilayah droeneuh disinan. Meunyoe droeneuh agak kureueng seunang deungon peurtanyaan nyoe, geutanyoe sabe-sabe na di Aceh. Jadi hana peureulée eunteuk jak peugét dakwa bak komentar, peugah bangai nyoe atawa peugah bangai jéh. Jadi jak beutroh kalon beudeuh inan keuh deuh teuh bangai, teuh carông, teuh ngeuet, teuh tulo. Nyoe hanya saran. Karena pertanyaan droeneuh seakan-akan ibarat atra nyan atra pribadi. Sedangkan droeneuh kon wilayah Nagan Raya. Hana soe beurani tham KPA Nagan Raya. Pertanyaan. Jadi sigoe treuk lôn ulang Imran Pasé, deungoe beujroh, beugét tadeungoe. Hana soe beurani jak tham pertanyaan lôn, persoalan alat brat, eskavator, bot, atra jamaah KPA wilayah Nagan Raya dan jamaah para syuhada, khusus jih wilayah Nagan Raya. Jangankan KPA wilayah laén di luwa wilayah Nagan Raya, dalam skop wilayah Nagan Raya pun hana peue jak tham pertanyaan nyoe demi untuk geujroh akan ukeue. Bék jak paham ho laén. Jadi ureuëng paham ho laén peugah teuk gob bangai, padahai droe jih bangai. Memang hana dakwa. Antara gata deungon lôn hana dakwa, Imran Pasé. Tapi bék ilôn beu teumulé. Bék tadakwa dalam Facebook, karena tanyoe sabe-sabe na di Aceh. Leubeh lagak berhadapan langsung. Ilôn hana kuteumé jak meunyoe bak gata, meukecuali teuk gata ho, karena lôn le that keusibukan droe. Bak keureuja kumita breueh sehari-sehari siuroe. Karena nyang keu atra pribadi nyan. Wilayah laén hana peue jak ikot campur nyan. Bék ikot campur. Pertanyaan droeneuh agak-agak ingin-ingin menentang. Bék tentang. Meunyoe tantang jih, memang hana. Tantang langsung. Bék lam Facebook. Hana gét nyan. Mailum beu teumulé, maka jih kujaweueb lah deungon video nyoe. Karena komentar gata nyan, hai na sikula lôn kon hana sikula. Nyang hana sikula pane na kuat, kuat teumé keureuja keu meunan. Nyang meunan lé Imran Pasé. Jadi harapan lôn bak lôn, nyoe teungoh jép kupi bak warong. Keucuali lôn ka maté teuti, hana lé nyawöng, barô hana lé kupeugah haba peusoalan meunyangkot-meunyangkot hak-hak jamaah syuhada dan jamaah KPA. Peue meucéh deh, juru peunerangan nyoe, juru peunerangan jéh. Hana meucéh juru peunerangan nyoe, peunerangan jéh, peurtanyaan nyoe. Mangat that lagée nyan. Berarti meunyoe kon juru peunerangan hanjeuet tanyong, ka keuh pajoh-pajoh laju nyan. Heh? Igob inan hom, beng ka ru-ru darah ku ajih beurokon nyang ka syahid dalam prang. Teutinggai aneuk jih. Inoe di nanggroe, di ateueh rhueng donya nyoe. Ka keuh inan. Atra jamaah, peugöt ju rumoh-rumoh pribadi. Buka ju keubon-keubon sawét lagée nyan. Meunan. Assalamualaikum.